sada, vasak üks miinus, 80. Vasak üks miinus. Miinus, jah, 80, vasak üks ja parem null. Oh, sorry. 100. Kõrval. 150 ja uuesti nukk. 100 ja uuesti nukk. 100 nukk, 50, vasak üks. 50, parem kolm, nukk ja parem kolm. Oi, tõra. Võib põlu peal lasta. 150. 150, põusu. Nukk ja parem üks pikk ja parem kolm miinusega ohtlik. Ja parem kolm miinusega ohtlik. Ja vasak kolm ka kohe. Ja vasak kolm. 105, vasak üks. Vasak üks. 100 ja nukk, vasak üks. 100, vasak üks. 100, nukk ja parem kolm. 100, vasak üks ja parem kolm. 100, parem kaks ja vasak kaks tõus. Parem kaks ja vasak kaks tõus. Vasak kaks ka. 120, nukk, vasak neli. Vasak neli. 150, nukk, vasak viis, ohtlik, ohtlik. 200, vasak kaks, läheb vasak kolmeks, ta läheb veel. Petlik, petlik. Lae parem sinna, vasak neli, ohtlik, vasak neli. Türa küll, tõma veel maha, tõma maha. Oi, plett. 100 tõusu, 50 tõusu, parem üks läheb parem kaheks. Parem üks läheb parem kaheks. 102. Vasak neli. Vasak neli. Ei, jah. 150 ja nukk. 150 ja vasak kolm miinusega. Vasak kolm miinusega. Tegi ka küllalt siit. 150. Tema veel. Väga hea. 150. Parem üks. Parem üks ja 150. 150, nukk, parem nulliga.